Chasalo huijak koktwmani bisingtwi Fazlul Hokni nogo raid khlaiwi manjakha kwbangma marini bijra card, patimung Dharmanagar, Piyarichora amchaio. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, bolong bedekni adongrokni thani kaisa huijak koktwma sokpaimani Faizal Hokni nogo kwbangma marini bijra card tongo hwnwi. Patimungni koktwma mankheno o bijra card no romnani bagwi habao ongkhorkha bolong bedekni adongrok. Paithago chaitugwi naitukmani yagulo Faizal Hokni nogo raid khlaiwi mankha kwbangma marini bijra card. ये तारकपुर के वार्ड 2 से आज हमें इंफॉर्मेशन मिली थी। सीक्रेट इंफॉर्मेशन के बेसिस पे तारकपुर वार्ड 2 से अराउंड 80 सीएफटी टिम्बर आज सीज की है। बार बार मैं वही अपील करता हूँ कि इस तरह की कोई भी इंफॉर्मेशन किसी के थ्रू भी पता हमें लगता है, हम तुरंत एक्ट करेंगे। सब लोगों से यही अपील है कि जो भी इस तरह की कोई भी काम जो इलीगल काठ से related, illegal forest produce से रिलेटेड यदि कर रहा है, तो इन्फॉर्मेशन हमें दीजिए, हम तुरंत एक्ट करेंगे। धन्यवाद। Paithago o bijra card no twlangwi thangkha bolong bedekni adongrok. Abono karwibo asalo dalbidal illegal samung bai gwdaljak tongmani koktwma mankhe bolong bedekni officers rokno saklaimung rwnani bagwi kobokmung narwkkha khoroksa forest officer. Bishalgarh ni simi Jibonni kokthum, Chini Khorang.